Halo guys, proyek kali ini luar biasa, cetar banget, keren banget. Karena kali ini kita upgrade-nya habis-habisan untuk Swift ya, langsung aja kita cek dari dekat, saya jelaskan dari dekat. Untuk biletnya pakai bilet X8 biar cahayanya bisa lebih tembus kabut dan hujan. Reflektor yang chrome ini kita black housing, jadi penampilannya bisa hitam semua kayak begini ya, lebih keren, lebih gahar, lebih kekinian juga. Dan ini sekalian custom DRL Crystal Welcome Light. Sekarang kita cek dulu untuk DRL Crystal Welcome Light-nya, nyalakan. DRL Crystal Welcome Light-nya warnanya putih, tapi di sini bisa berubah jadi warna merah pakai saklar tambahan. Coba dijadikan merah. Jadi kayak begini ya, guys. Coba jadikan putih lagi. Oke, coba sen. Untuk DRL-nya bisa sen running dan berubah jadi warna kuning ya. Matikan sen-nya. Nyalakan lampu kotanya. Di sini demo nanya pakai warna ice blue. Coba kita ubah DRL-nya lagi di warna merah. Jadi paduannya seperti ini ya guys. Coba sen. Bisa sen juga. Keren banget. Matikan sennya. Oke, kita cek cahayanya sekarang ya. Nyalakan lampu utamanya. Demo ice blue-nya otomatis mati ketika lampu utama dinyalakan ya. Kita sekarang cek cahaya dari bilet X8 di Swift. Jadi cahayanya cetar maksimal, padat banget, tebel banget. Ini tembus kabut, tembus hujan, dan tidak menyalok lawan. Jadi tidak berbahaya atau aman buat pengendara yang ada di depan kita, guys. Gak usah khawatir. Coba dim-dim. Bilet itu bisa high low beam juga. Matikan. Dan keunggulannya satu lagi, nyalanya langsung terang tanpa loading ya. Seperti ini ya. Oke. DRL-nya jadikan warna putih. Matikan lampu utama. Coba sen.